Nos komo doño di diferente sentro di kuido ta di akuerdo ku e lei di kinderopvang. I ku tur e kambionan nesesario ku nos tin mester di hasi pa por mehorá e kuido pa nos muchanan. Nos ta hasiendo nos best desde ku ora ku e lei a drenta den vigor pa kuminsá hasi e kambionan nesesario ku lei ta rekerí. Pa por kumpli ku diferente rekisitonan ku e lei ta rekerí ta kosta sèn. Entre otro e parti di infrastruktura, e parti materialnan, èkstra personal. I pa motibu aki nos a tuma desishon ku nos tin mester di oumentá nos preis. E motibu di e oumento di preis mas mayor ta debí di un ratio ku ta pará den e lei. Kiko ta un ratio? Un ratio ta un kantidat spesífiko di mucha segun lei ta indiká pa un leidster. E ratio a wòrdu implementá pa por brinda e mihor kalidat di kuido pa nos muchanan den un grupo mas chikitu di mucha. E ratio ta lo siguiente, di muchanan di un, sero pa un aña, seis baby pa leidster. Uno pa dos aña, 10 mucha pa leidster. 2 pa 3 aña, 12 mucha pa leidster. 3 pa 4 aña, 13 mucha pa leidster. 4 pa 6 aña, 14 mucha pa leidster. I 6 pa 12 aña, 16 mucha pa leidster. Nos komo sentro di kuido nunka a traha ku un ratio. Kada un sentro di kuido tin un kantidat di mucha ku ta kubri ku e skol por sigui operá, ku ta kubri su gastonan. E kantidat aki no ta solamente pa kubri nos gastonan, pero pa cover tur aña na luna di yüli, ku e muchanan ku ta den peuterschool, ku ta bai kleuterschool, nos ta pèrdè hopi mucha na luna einan i esaki ta un pèrdida drástiko den nos parti di entrada. Tambe sa pasa ku mayornan ta kita nan yu di sentro di kuido sin duna preaviso i esei tambe ta un influensia den nos entrada. Nos ta sinti obligá pa hasi e oumento di preis aki pa por kumpli ku tur eksigensianan di lei. Pero tambe nos ta wak ku esnan ku ta wòrdu perhudiká mas ta e sentronan ku ta kobra alrededor di 350 florin pa 500 florin pa full luna i e sentronan ku ta kubri ku ta kobra entre 200 pa 350 florin pa mitar dia òf tremèrdia. No tur sentro ta bai hasi e kambio akinan. Tin sentronan ku no ta wòrdu perhudiká, mirando ku nan ta kobra un suma mas altu kaba. Kua ta nos preokupashon? Nos di doñonan di sentro di kuido ta preokupá ku e oumento di preis. Nos ke pa pueblo sa ku ningun momento tabata nos intenshon pa subi preis, pero no tin un otro alternativa. Di nos banda, nos ta spera ku Aruba por yega na un supsidio pa nos mayornan lo mas pronto posibel. Nos ke gradisí pa boso atenshon i nos ta sigur ku nos pueblo awoki ta komprondé mas mihó e motibu di oumento di preis di nos sentro di kuido. Nos lo sigui hasi nos best pa por sigui brinda un mihó kuido pa nos muchanan di Aruba, ku hopi amor i kariño, manera semper nos a hasi.